Cara menghidupkan dan mematikan mesin. Like dan subscribe terlebih dahulu untuk mendapatkan info dari kita. Setelah mesin dihidupkan, untuk menentukan mata uang yang akan dideteksi, tekan tombol cur yang berarti currency sampai mata uang yang diinginkan tampil di layar mesin. Untuk fungsi F1, bila ditekan lama akan muncul beberapa fungsi sortir, yaitu mix, denom, phase, orientasi, emisi, dan custom. Mix untuk mendeteksi denominasi campuran. Denom untuk mendeteksi berdasarkan denominasi yang pertama terdeteksi. Phase untuk memisahkan berdasarkan dengan wajah yang pertama terdeteksi. Orientasi untuk memisahkan berdasarkan yang pertama kali orientasi terdeteksi. Emisi untuk memisahkan tahun emisi yang pertama terdeteksi. Custom untuk mendeteksi dengan fungsi penyortiran dengan yang telah disesuaikan. Untuk memilih fungsi F1, tekan tombol Start. Fungsi F3 untuk mengganti mode print nomor seri. Tekan ulang F3 untuk mengganti mode print yang diinginkan. SN untuk mencetak nomor seri dengan capture image. Compare untuk mencetak nomor seri dengan bahasa komputer yang mengubah menjadi abjad. Contoh nomor seri yang di capture image dan yang mengubah menjadi abjad. Cara memasukkan uang ke mesin. Yang pertama, rapikan uang terlebih dahulu. Kedua, setelah uang diletakkan di mesin, atur hopper sesuai lebar uang. Setelah proses perhitungan telah selesai, tekan tombol info untuk melihat detail informasi. Hasil perhitungan akan terlihat dengan jumlah informasi yang detail, nilai, jumlah lembar, dan subtotal. Jika ada uang yang masuk ke pocket reject, untuk melihat alasannya, tekan tombol reject. Untuk fungsi batch atau batching, untuk membatasi lembar uang yang masuk ke dalam pocket sesuai yang diinginkan. Contoh, tekan 100. Bila sudah oke, tekan tombol start. Fungsi ADD untuk mengakumulasi perhitungan secara terus-menerus. Fungsi tombol print, tekan tombol print. F1 untuk print 1 kali serial number, F2 untuk print 2 kali serial number. Contoh fungsi F1, print 1 kali serial number. F2 untuk 2 kali print serial number.
Untuk print summary, tekan tombol print. Bila terjadi uang ngejam, matikan mesin terlebih dahulu, lalu buka jalur transport bagian atas dan jalur transport bagian bawah. Ambil uang yang ada di dalam mesin dan tutup mesin. Cara membersihkan mesin menggunakan lap kering atau koas. Matikan mesin terlebih dahulu, lalu buka jalur transport bagian atas, bersihkan debu, lalu tutup kembali, dan setelah selesai buka jalur transport bagian bawah. Lap debu sampai bersih. Bila sudah selesai, tutup mesin kembali